gan Rhys Wilson. Mi oedd hwnna yn mynd i'r gornel ucha am arbediad gan y golwr. Dogon sy'n ceisio gwneud gwaniaeth, mae'n hyfryd. At Fawn i bod y brif, arbediad campus gan Smith. Yn sicrhau mai dwy ddim yw i, a ddim yn waff na hynny. Smith yn y gol yn ei andros o arbediad da yn y postyn cyntaf yna. Yn cael ei tharo lawr gan Rhys, a croesydd gan Donahue o'r peniad, ac am arbediad unwaith eto gan Alex Lang. Croesiad hyfryd o'r dde, da ryw ffordd Alex Lang ar fawen na. Michael George edrych am Molly Hwlffordd yn ôl. Gyfle fan hyn i Jordan Cotterill, yr eilydd Cotterill ar ergyd! Arbediad campus unwaith eto gan y gŵr o Sela Newydd, Zac Jones.